E che andare a cacia e paregia a cagna, no? Come che paregia a cagna, orca Madona, che tosi in calore. No, va lu co a cagna in calore, ghe ga dito, e a moio pa i campi, me fa un terremoto. E ga dito, no, fa el terremoto. E alora cosa fa? Va soto el barco na volta che e ciapa, e cata el busoloto, queo che faseva a nafta, a benzina, sui acidi, i careti, no? Ciapa pa coa a cagna cusì, ghe dà na impeneada, e fin che la riva impeneada, ciò, riva Pierino, e dixe: "Cosa feto, nono, co a benzina sul culo dea cagna?" Ghe ga dito: "Go ndà a cacia", ghe ga dito, "me meto parché ancora pì forte." Par carità. Pierino ghe ga dito: "Nono", ghe ga dito, "vegno via anca mi." "Par carità", ghe ga dito, "vien via anca ti." E riva fora so nono, co sto schiopo su le spale, a cagna, e entra su na tera, e moia a cagna, a cagna fa el giro, e torna indrio, no se alsa gnente, e cambia n'altra tera, moia a cagna da novo, tuto, a cagna torna indrio, tersa tera, moia a cagna, a cagna torna alsa. "Porca Madona", ghe ga dito el vecio, ghe ga dito, "varda, sta che ga trovà l'inghipo giusto." Pierino ghe ga dito: "Va là, che na ociadina", ghe ga dito, "no, che xe a cagna." E alora Pierino parte, che fa tuta strada, che va a cagna, no? E fa el giro del campo, torna a parte là, sempre sensa cagna. "E a cagna?", ghe ga dito. "E xe parto de là", ghe ga dito, "nono." "Ma cosa devo fare?" "No so", ghe ga dito, "par conto mio, che gavere finìo la benzina, che xe un can drio spensela."